ngalindur merenanya langsung ngegel surabi naon sih martabak gigi sanguna tapar paksakeun kurupukna liat kanyasaan merenanya lenang giung. Suami saya pulang malam, tengah malam kelaparan. Gembok bah. Halo, assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi bersama kami ya di Karawang ya. Teman-teman, sekarang pukul 12 malam ya, pukul 12 malam lewat ya Pak ya. Suami saya kelaparan ya karena pulang kerja, dan saya juga kebangun akhirnya lapar ya. Suami saya mungkin dari depan, pergi dulu dari depannya cari makanan karena di rumah saya tidak punya apa-apa. Bahkan nasi saja habis. Lapar makan teman-teman. Sebenarnya saya sudah tidur ya, kebangun karena pulang kerja, akhirnya bangun lapar ya. Gigi sanguna nya sanguna gigi, nasinya masih mentah, agak mentah-mentah, belum matang. Lapar paksakeun lapar. Tiga hari ini saya sibuk ya, sibuknya tuh bener-bener ya, ditambah kan ada adik-adik dari Garut kesini ya, akhirnya saya sibuk ya. Adik-adik pada kumpul semua di sini ya, dari Bekasi pada kesini, akhirnya saya masak berhenti ya. Kurupukna liat kanyasaan merenanya. Ini pukul 24 lewat ya teman-teman, jam 12 malam lewat. Yang penting saya isi aja perutnya biar gak lapar banget. Subuh ini saya mau ke pasar ya. Ini tuh siap-siap tas nih kan, mau belanja, mumpung ada suami. Keju kosong. Anak-anak sudah pada tidur ya, karena besok sudah pada pada libur sekolah. Nah, karena sudah pada dibagi rapot ya, jadi libur panjang. Sebenarnya mereka ngajakin pulang ke Garut mudik, tapi kayaknya tidak bisa ya karena sikonnya berbeda sekarang mah. Kasihan lah bawa emak jauh-jauh. Emak juga sih sebenarnya pengen pulang sih ke Garut. Amis warak
Jam 12 malam gandeng di luar. Ada yang begadang, anak muda biasa ya. Untuk apa ada? Suami saya nyari-nyari makanan ke depan ya pakai sepeda. Untungnya masih ada yang jualan ya. Soalnya di sini yang jualan itu sampai pukul 10 malam ya, yang jualan itu. Manis. Si bungsu tuh seneng ya makanan ini teh, martabak ya. Di luar berisik, garandeng. Kadang aduh giung, saya itu nggak bisa makan yang manis-manis banget kayak gini ya karena lapar. Lenang giung. Keju kosong. Anak-anak sekolah sekarang ini udah mulai bagi rapot ya. Yang gede sudah dibagi rapot tadi. Kalau yang kecil besok ya. Jadi kita mau antar ambil rapot anak. Second. Dia yang lapar, dia yang gak ngabisin ya. Tanggung jawab second nih. Masukin kulkas ya Pak anjing. Lebar. Mubazir ya. Ini itu dibeli pakai uang, kerja pakai uang, sayang dibuang-buang, pamali. Handap nama giung pisan. Gulana namru, terus coklat lagi namru di handap nama. Di giung. Capek katanya soalnya pulang kerja ya, suami saya pulang kerja. Saya nggak bisa ngabisin ya. Paling saya makan 2 biji ya, 2 juga dipilihin 2, 3 lah. Itu juga ngambilnya atasnya, yang bawah itu coklatnya tuh aduh. Suara Enu ngobrolnya. Anak saya bangun. Pengen ompol kali ya. Kok bangun? Kenapa bangun? Awas. Awas. Kenapa bangun? Dedek kunaon buga? Mau? Kedengaran babahnya pulang kali ya, jadi bangun. Mau tidur di sini? Bangun. Enggak? Coba itu. Ngalindur merenanya. Langsung ngegel Surabi. Apem. Naon sih? Martabak. Gara-gara Surabi bantet. Ngalindur teh. Apa bangun? Bangun dia ya. Saya kenyang teman-teman Ngantuk sih tapi gak bisa tidur ya karena udah malam habis makan ya. Anak saya kebangun ya karena dengan babahnya pulang ya. Cukup sekian teman-teman video dari kami ya. Terima kasih dan assalamualaikum. Sampai jumpa di video kami selanjutnya teman-teman. Yuk.